Nung khamuai. Nung khamuai. GZL, GZL. GZL. Ong man photphot hen o. Kei zong hang mahmah vang. Tun Mimi kia. Tun kua deih zel. Huaisen ci zel. Vaisa taktak hi ven hi pa. Kui ci. Na male na in doh bu ta pawl hi ven maw. Huaisen na heh kei un la. Kei pen a zi, okay? Ai ha. Bang kuya, online chit tu. Online chit tu. Online chit tu. Ning ku le chit de, eng ka meng ma ku le chau de chi. Ka chi nong tai ma ka chi da na. Ken bel nun hoih a pe le deih zaw e maw. Nun hoih pen a aw la hoih sang. A mi la hoih lo. Nun hoih bel. Enen le ngai bangin maw. La bel siam mah aw force hoih lo maw. Pakhat na ding la. A hiang. A hiang. Ken pen huaisen pen hoih ka sak na. A mel zaw tua zah dong hi, hi pian. Tua zah dong hi kei ci mai ni. A mel hi masa kei. A aw maw. A aw le a performance maw. A aw zaw a cia zo rock, slow, country song, whatever song. Kei zahzah hi mai mu tu. A dah dia le. Na, na, na. A form lian. Aya, ano, ano, gen ning. Tun Mimi, Mimi hi lo. Ci mun luai ca Mimi bang ci liang. Huaisen tawh nun, huaisen tawh nun hoih tawh. Kei tawh kitelsak le kua na tel tam? Hoih, zun no le sin lian mai ka et nai na nang bel ong tel ning. Tua lo lian a single. Gentehna pen maw, deih lo pen pen. Single bang hi lo. Bel maw, kua teng e. Single a kei pa lo zel dei man. Lo a gentehna bang a. Ut lo, ut lo a gentehna zong ut lo, no, no, no. Zomi zi pa an ne la lo a cih dan na. Lungnuam takin na tuk ik pha do. No, no. Nang bel ong tel di, ai hang ai thei hi le a ci bek e. No, come on. Imagine, imagination. It's okay. It's okay. Ala, tua la ken pun Huaisen bek tha pia bang. Huaisen le David Kim tha pia ing maw. Ken nun hoih. David Kim pen a lamet om mahmah, tak ciang ama hanciamna maw. Every year aman la kidemna khempeuh a dem, a lungkia lo taka piaipuai a kidem pen tua thupi sa maw. Tak ciang hih dan a lungkia lo te pen a sawtna ciang gualzo teitei ding e. Tun tua a kiate pawlkhat bang lungkia mahmah ding in. La khawng a sak nop lo tha dah ding e. Hang tua dan, tua dan hi lo in amah pen dem teitei maw. Tua khat very, very good. Good sa lua in Mangpau in gen ni ci dan Mangpau di. No word. Mangpau di kin cing kei tua ciang. Min hoih ta nang na hoih ta. Min a tu laitak na, Zomi zit pan Mimi khan sa luai ciang a ci, a zi a heh tam ci a maw. Na heh na. Tua dan a. Kin zong kin lo. A Mimi in zong amah thei lo la di cia kei ka nuih za hehpih huai sa zaw ka lawmpa pen maw. Hehpih huai. Sa lua na ciang a nang kin lo. Tei tha pai maw. Tua hi zaw e. Ma hehpih huai mah in. Mimi in a ka video bek nong muh sak hen la maw. Like bek hong kiak sak le maw. Like bek, like bek zong hi le ka lungkim da le. Love zong ci keng. A te na long care zong ci keng maw. One like. Tua hi ziau le maw. Ka lungkim. Na zana Mimi. Tua hi na. Aya hi idol a pen kei muhna ma NL Muanpi maw. Tua zong muan huai pian. Huaisen tawh, David Kim tawh. A vekin muan huai. A vekpi uh muan huai, nun hoih pen bel, a winner hi kei le first runner up bel ngah vang. Nun hoih man ta ciang. Ei up maw, mimal i up maw i maw. Nga ngai e. Nga ngai zong siam in a hiang nun hoih. Hi mai. A vek un siam ngai. Ai, ken bel, numei a bel. Huaisen Muang pen maw. Huaisen Muang pen pasal a pen David Kim le NL Muanpi. Pasal le numei tel di lai lo a, mi khat bek tel di ven muan na. Tua mai e. Numei le pasal lak a ka muan tek el maw. Cih dan hi na khawl phun na ngah a hiang tam lua. Kei i gen nop pen bang hiam cih leh Mimi deih lua i ciah ka heh bang suak kik ci zen. A hiang kei pen heh lo. Ka heh lo hang a ka lawmpa hehpih huai sa. Thank you. I love you so much. Bye bye. Bye.